uued tõesti sündinud lood saates Saladused. Te rikute oma elu ära selle Jumalaga. Jumal on pääste ja abimees ja armastab meid kõiki. Lapseohtu neiu saab ristitud ja põgeneb oma uskmatute vanemate juurest peigmehe usudünastiasse. Läheks see siis tööle või midagi? Mina tõnin ainult Jumalat. Ma ei tunne ennast tõesti viimasel ajal eriti hästi. Palveta, küll kõik saab korda. Sul on ajulokutus tehtud. Ja sulle ka! Noh! Värdjas, anorektik! Mineviku unustada püüdev neiu kohtub oma kiusajaga aastaid hiljem. Neena, päriselt ka anna meile andeks. Vaata saadet Saladused juba järgmisel esmaspäeval Kanal 2.